Nihin ah kan zoh duhmi tlawmpal te PowerPoint kha Bible ca kan rel hlan ah kan van zoh ta lai i. Kan tlangtar kha raithawinak kong a si. Christmas he ai pehtlai maw timi te kha mi tampi nih nan ruah men lai. Sihmanhsehlaw Christmas Bawipa a chuah channak hi raithawi ding ah a si timi te kha nihin chun ah tlawmpal te van chim kan duhmi si. Hi biapi tein cu chim ding kan i timhmi si. Pathian bia rel dingah zaangfahnak tein kan dihlak in kan dir ta lai. Pathian bia kan rel lai. Hebru ngan pahra a hme panga ka van rel lai. Cucaah Khrih nih vulei i a rung ṭum lai ah khan Pathian cu a thawh i, raithawimi le pekchanhmi thil cu na duhmi an si lo. Sihmanhsehlaw keimah caah taksa pum kha na ka timhpiak cang. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thla ka cam ta lai. Hallelujah kan Pathian. December thla nangmah chuahcam tuak tiah kan zumhmi caan kan phanh tikah hmanthlak a ngan deuhmi na rak kan suaipiakmi kha fiang deuh i kan hmuh khawh nakhnga na chuahcam tiah kan ruahmi caan ah na chuahnak kong lawng chim loin na rat channak na chuah channak kong zong kan ruah chih i kan nunpi chih a herh zia kha nihin zong ah hin nangmah nih kan chim ṭhan law Thiang Thlarau nangmah duhning tein lam kan hruai law na Bawipa zanriah misurhang le changreu kan eimi zong ruah chih buin kan hmanthlak tarmi nangmah caw einak kuang ah na chuah i Calvary tlang ah raithawinak na tuahmi zong zoh chih in le ruah chih in Thiang Thlarau nangmah nih pakhat cio hi bia kan chim ṭhan ko tiah kan sawm i na chim lai i na kan fianter lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Thu nau sih. Hebrew ngan pahra a hme pakhat in 18 hrawng tiang hi van chim khawh kan zuam lai i tutan ah kan chimmi cu Exodus in kan thawk i Exodus a ngan pakul kan phan. Pakul chungah pakul tiang kan phanh tikah hin pakulnak ah a kan chimmi a lian ngan ngaimi pahnih a um i cu pakhatnak cu nawlbia kha a si. Nawlbia kha zeitindah a kan pek i nawlbia kha tampi a kan pek i kha nawlbia a kan pekmi kha scholar pawl nih an chim tikah Sinai tlang hram i an um lio ah hi nawlbia hi saupi caan saupi a pek hna ti kha an kan chimhmi si. Kha Sinai tlang hram ah nawlbia a pekmi vialte hna kha kum thong hnih, kum thong thum, kum thong li tiang a rauh tik zongah aho set zong nih khan zulh khawhmi phun a rak si lo. Ahohmanh zong nih an rak zul kho lo i sihmanhsehlaw cu an zulh khawh lonak a result a phichuak zong kha zeitindah nan zulh khawh lai i aho nih dah a zulh khawh timi te kha amah Pathian lila nih a kan pek i cucu a fapa Jesuh Khrih in a rak kan pekmi kong kha kan chimmi si. Cucaah cun nawlbia kan petu hi Pathian a si i a zul khotu zong hi Pathian a si. A Fapa Jesuh Khrih in a rak kan zulhpiak i nawlbia timi kha nawlbia i thilritpi a kan chiahmi kha a donghter i. Fapa Jesuh Khrih nih a rak putmi nawlbia thar tu kha biakam thar tu kha kan nunnak ah a Thiang Thlarau hmangin a rak kan pekmi kha November thla kan chimmi si. Tuchun ah van peh kan duhmi cu kha nawlbia lawng kha si loin zeidah Sinai tlang hram ah a rak chimh hna tiah cun raithawinak kong kha chimh hna. Pathian lungtonnak ding ahcun Pathian he nan i pehtlaihnak i Pathian sin i nan kir khawhnak i Pathian nih aan cohlan khawhnak ding hna ahcun raithawinak nan tuah ve lai ti kha a kan chimh. Raithawinak phunphun kha a chimh hna i a hmasa bik ah an luatnak ding zong an a chimh hna i tuu thi zong kha innka a nehter hna i cun cun Sinai tlang hram an phanh tik zongah zeitindah raithawinak hin nan tuah lai ti pawl vialte kha a rak chimh hna i an pi an pu hna nih an rak tuahmi zong kha a van chimh ṭhan hna i Noah te hna nih an rak tuahmi Abraham te hna nih an rak tuahmi Cun an pu le hna Isaac te hna Jakob te hna nih an rak tuahmi vialte kha an chimh hna i nanmah hrimhrim zong nih nan tuah ve lai i cuti tein cun ka hmaika hin dotla nan si lai ti kha a rak cawnpiak hna. Sihmanhsehlaw Israel mi nih an zul kho maw tiah cun zul kho hlah. Nang le kei zong nih kan zul kho maw tiah cun zul kho hlah. Zeicah tiah cun zulh khawh phun khi a rak si lo. Raithawinak kan timi zong kha phundang tein khin a kan tuahpiak lengmang nain tuahmi kha kan tuahmi kha an tuah peng ko i a tuahtu zongah khan tlangbawi a thim hna i tuah ding zongah a raithawimi zongah khan saram kha soisel awk a um lomi saram kha a thim hna i cuti tein cun raithawinak cu an tuah ko nain sual timi taktak a thenh khotu an rak si lo. Hebrew ngan pahra a hme pali ahcun zei ti kha a hme pali ah zei ti zeitintiah cawtum thi le meheh thi nih cun sualnak kha a hlo kho taktak bal lo ee ti Bawipa nih kan fianter ko seh. Chaw le va dih in an rak tuahmi si. I manh lo ngai in an rak tuahmi si. Manh lo ngai an rak tuahmi si ko nain sual an sualnak taktak a thenh kho maw ti cun a rak thenh kho lo. Cucaah cun Bawipa nih vancung ah hin meeting an tuah ti si ko hi. Hme panganak ah cun cucaah Khrih nih vawlei i a rung ṭum lai ah khan a ti. Cawrawinak kuang i a rak chuah lai ah khan, a rak ṭum lai ah khan Pathian cu a thawh i an meeting ah si lai hi. Raithawinak le pekchanhmi thil kha na duhmi an si lo sihmanhsehlaw keimah caah taksa pum kha na ka timhpiak cang a ti. Vancung ah biakhiahnak an neih cangmi pa le fapa biakhiahnak an rak neihmi kha pum in na ka timhpiak cang. Cucaah cun hi pum hi hi pum chung i ka luh tikah hi pum chungin hin raithawinak lam a thar ka ser lai ti kha a rak chimh. Raithawinak na duhmi si lo a timi tu cu zeidah a si? Caw raithawinak, saram raithawinak vialte kha raithawinak hlun tiah a ti i a hme pakua hin a van fiantermi cu cuticun Pathian nih raithawinak hlun vialte kha a hlawt hna i a ti. Khrih raithawinak in a thlen hna e a ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Raithawinak kha a hlawt ti khi si lo, raithawinak hlun kha a hlawt i ti. Zeitindah, zeiindah cu chungah cun a van luhter? Khrih raithawinak, raithawinak thar in khan hmunhma a lakter i cu raithawinak thar Jesuh Khrih raithawinak kha Pathian cohlanmi zakhat ah zakhat ka lung a tling, zakhat ah zakhat in ka fapa raithawinak hi ka cohlan tiah a timi kha a rak si. Cacun Jesuh Khrih a rat channak hi raithawinak caah rak si. Thil dang thil dang ah hin rak si seh law phun dang si hnga. Thil dang thil dang hi Israel mi zong nih an tlinh ngai men lai. Raltuknak zong ah hin teinak an hmu men ko lai. Chaw le va in rak cawl u ti seh law chaw le va tampi zong a hehchet ti an tuah men lai. Tahchunhnak ah Aaron nih khan nan sui nan ngun pawl kha van rau law ka sui cawfa kan serpiak hna lai tiah khan sui le ngun kha tor in an rak pek ko kha tampi a rak neimi an si ti cu a fiang. An chuah lai ah dawh Egypt mi pawl an hal hna kha aw Egypt mi pawl dawh an sui le an ngun le an chawnva vialte an hal hna le siang ngai in an pek hna le si lo mei ṭih ṭih bu he an rak pek hna le Israel mi nih Egypt mi cu an hloh ṭipṭiap hna ti kha aw Lai holh i hloh ṭipṭiap timi cu an taro in an ṭhutter hna ti tluk kha a rak si cu. Le an rak rum ngaingai tinak si Israel mi kha. Judah mi kha an rak rum ngaingai i kha caah khan sui cawfa sernak ding zongah khan sui le ngun kha lungtho tein an rak peknak si. Vulei leikap in cawlcanghnak phun rak si sehlaw Israel mi nih tampi an tlinh ve lai. Nihin tiang zong hi minung leikap in Israel mi cu vulei cung minthang an si kan ti tawnmi khi Vawlei leikap in minthang lawng te an si. An mitlawm rup ah le vawlei mi vialte hi tahchunh tikah hin minthang lawng te tam tuk an. American ram zong ah minthang lawng te an i chuah. Sihmanhsehlaw Pathian nih hi leikap in amah lungtlinter ding hi a rak tim lo. Cucaah cun nang le kei zong kan van ṭha. Nang le kei zong hi kan van ṭha. American ram phanh lawng hi Bawipa lungtlinnak ti seh American ram phanmi lawng kan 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 i hlawk hnga hi si lo mei. Lai lei a ummi pawl kan nu kan pa pawl hna cu harnak a tongmi hna vialte khi an lo dih hnga. An har hlei hlei ah an awlokchon an vansan hlei ah Sihmanhsehlaw Bawipa lam cu phundang te a si. A min thangṭhat in um ko seh. A fapa Jesuh Khrih i rai a thawinak te kha kha lam lawng kha a cohlanmi si. Kha lam lawng kha a cohlanmi si. Kha lam chungah khan luh i kha lam chungah i tel ve i kha lam chungah nun ve lawnglawng kha a kan fialmi kan si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Hebrew holh an timi cu a tak le a thlam ti khi a tak timi le a thlam timi khi Hebrew holh ah an ṭialmi pakhat cu hi a si. A thlam timi cu sakia an ti. S-K-I-A ti si le sakia tiah ka hei leh ko le aw chuah sim a si lo thei hlah. Sakia tiah an ti. Sakia timi biafang an hman tik poah cun a thlam a si ti. Cacun scholar pawl nih an hman tikah hin Bible cahlun i raithawinak paohpaoh Moses raithawinak, Abraham raithawinak, David te hna raithawinak vialte, Bible cahlun i raithawinak vialte khi sakia a si an ti. A thlam a si e an ti. Sihmanhsehlaw Bible cathar i raithawinak Jesuh Khrih hmangin kan hmuhmi raithawinak cu a min ah Eikon tiah an sak e. Jesuh Khrih raithawinak cu cu Eikon a si e an ti. A sullam cu Pathian Fapa Jesuh Khrih nih rai a thawimi cu a thlam ti lo, a tak a si cang ti kha a kan fianternak a si. Cucaah cun Jesuh Khrih raithawinak Eikon ah cun a tlingmi a tak a si cang. Ni cu a thlam zong si ti lo. Hi hnulei ah hmuh lo zong an um ti lo. Vulei cung thei in rai thawi cang i cucu a tak a si tiah a kan fianhnak kha eikon tiah a chimmi te a rak si. Hi raithawinak pahnih hi an i khahnak cu an hmanthlak ai khat. An hmanthlak ai khat. A thlam zong kha a hmanthlak a um, a tak zong kha a hmanthlak a um. Skia zong kha a hmanthlak a um, Akon zong kha a hmanthlak a um. Tlangbawi an um, raithawimi an um, biakṭheng a um, mei a um, a khangtu um. Akon timi a tak raithawinak zongah khan tlangbawi a um, raithawimi a um, biakṭheng a um, cun a khangtu a um. Kan van ṭhatnak cu Bible cahlun sakia raithawinak ahcun tlangbawi a dang tein an um. Cun raithawimi zong kha a dang te va kawl a hau. Cun raithawinak biakṭheng zong kha a dang tein va ser a hau. Cu biakṭheng ah raithawinak a khanghnak zongah khan mei kha a dang tein kau a hau. Mei kau lengmang a hau. Sihmanhsehlaw a tak raithawinak, Akon raithawinak ahcun raithawimi zong kha kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Raithawinak biakṭheng zong kha hmun thiang bik, cungnung bik pa a umnak hmun a si. Raithawinak tlangbawi ngan bik zong kha Bawipa Jesuh Khrih a si. Mei zong kha dang tein he chat mei la va kawl i kau hau ti loin Thiang Thlarau mei kha a um cang. Hallelujah. Cucaah cun kon timi a tak raithawinak ahcun Jesuh Khrih raithawinak ahcun Khrih a raithawinak ahcun amah lila hi raithawimi si amah lila hi tlangbawi ngan a si amah lila hi a thisen te kha amah lila nih ai put i cung cungnung bik hmun thiang bik ah a lut i aho ca dah a luh? Nangmah le keimah ca a rak si. Hallelujah. Nangmah le keimah ca a rak si. Israel mi hna nih kum khat voi khat in rai in va thawi i tlangbawi ngan nih raithawinak i a van tik tikah an hong kir lei ahcun an zaang a dam ngai, an tha tho ngai. An rat lei ahcun an ah kan kan sualnak a tam tuk, kan nih chung kan sualnak a tam tuk, kei ka sualnak a tam tuk tiin an ra nain an kir lei ahcun tlangbawi nih rai a thawi piak hna i Judah tlangbawi ngan nih kha nannih cu nan sualnak hi kum khat in ngaihthiam a si cang tiah a ti hna tikah khan an i lawm tuk cu. Asinain kum voi ah cun rat ṭhan lengmang hau. Kum chiar tein khan rat lengmang si. Sihmanhsehlaw Eikon timi raithawinak Khrih raithawinak ahcun zeidah si? Voikhat ah za lakin rai kan thawipiak. Hallelujah! Voikhat in za lakin rai kan thawipiaktu hi Khrih raithawinak si. Voikhat ah za lakin rai a kan thawipiak i cu raithawinak i a lutmi paohpaoh cu Bawipa a Pa nih thiamconak a rak kan pekmi si. Cucaah cun nangmah le keimah kan tlinnak ah si loin Khrih raithawinak chungah khuaruahhar in Bawipa nih a kan hruai i a raithawinak a takmi Ekhon timi raithawinak chungah khuaruahhar in a kan luhpi caah hin Bawipa nangmah le keimah ralṭha tein Pathian kan fuh ngamnak mu kan dai dai pathlang i kan um pah zongah kan kir ngamnak Bawipa aya cutin ka si lo hong ka ngaithiam ṭhan ko tiah kan tinak khupbil zong kan van i har tawn nain khupbil lo zong in i pah hna zong in maw ihkhun cung zong ah maw a phunphun in Bawipa tiah kan va au lengmang nak khi kan au lengngamnak khi kan au ngamnak cu u le nau hna Khrih raithawinak hi Bawipa nih a rak cohlan cang caah a si. Pathian a cungnung bik Pathian nih a rak cohlan cang caah a si. Hallelujah. Van ka zul tau Khrih raithawinak ruangah Pathian nih a ka cohlan ve. Nan pawngkam kha van chim tuah hna u zaangfahnak in. Jesuh Khrih raithawinak um hlah sehlaw nangmah le keimah hi pakpalawng kan si hnga. Khangh sawhsawh dingmi sual phawt men ding kan si hnga ti kha fiang tuk in a lang. Cucaah cun cu raithawinak cu a tuah tikah zeidah tlinter? Pa duhnak tlinter si te. Vawlei i a rat lai ah khan a ti. A hme pakuanak ah a timi cu, eh, pariatnak a timi cu pasarihnak ah a timi cu cucaah kaa thawh i nawlbia cauk chungah an ṭial bantukin Pathian nangmah nih tuah seh ti na ka duhmi tuah awkah ka ra tiah a ti. Jesuh Khrih nih a pa nih a fial ning tein khan vawlei ah a ratnak si. A pa duhnak tlinter dingah khan a ratnak a si. Timote kuat khat a ngan pahnih a hme pali ah mi vialte hi khamhnak hmu hna seh ti. Mi vialte khamhnak hmu hna seh ti a duhtu cu kan Pathian a si a ti. Pathian duhnak a tlintertu dingah cun amah Pathian lila nih a fapa Jesuh Khrih kha a ratter i cucaah cun pei Matthai 26 30 ah vailamtahnak A hmai i a um lio ah ka pa hi hrai hi a si khawh cun ka thawn piak ko ti. A si khawh cun hong ka thawn piak ko ka pa. Sihmanhsehlaw keimah duhnak si hlah seh, nangmah duhnak ko seh a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawi Jesuh a bia tete hi khuaruahhar tak si. A bia hi khuaruahhar tuk a si. Thuk deuh i na ruah paohpaoh ahcun khuaruahhar chin lengmang. A par pavuan in a um tu ahcun e mah kel mah bon kha kan si ko lai nain Bawipa bia hi thuk deuh in na ruah paoh ahcun na nun ai thlen hrimhrim la. Na nun hi a hram in a coih chin lengmang lai. Ani cu a par pavuan in thil a kan tuahpiak lo cu aw. Na biatak na van i timh deuh paoh ah khin a hram in coih a kan timh le si lo mei. Caan dawh kan ṭih le hnu le a kan pil tawn cu mi tampi cu si lo mei. A hram in dawh coih a kan timh lengmang cu. Zeicah anih cu a hram i a hram bak i a bongtu si. Kan nunnak zong hi a hram i a bongtu si. Kan nunnak hrimhrim zong a hram in thlen ai timtu kan Bawipa Jesuh Khrih si caah pa duhnak tein a ratnak Khrih raithawinak nih pakhatnak zeidah a tlinter? A pa duhnak kha a tlinter. Hallelujah. Pahnihnak cun sual leiba kan champiak. Leiba a neimi nan tampi cio lai. Leiba leiba neih hi a rak har ngaite. A bikin siang siangngakchia pawl dirhmun ahcun a rak har tuk. 94 ah Sioux Falls Theological Seminary ka phan i scholarship an ka pekmi kha a dih. Phaisa ka nei ti lo. A ka daw ngaimi ka hawipa sinah hin kai fonh. A sawng lawng khin ka um kho ti lo le an ka ṭhawl hlan ah ai ṭhial ning ka ti le kai ṭhial. Na ka hawipa nih cun a ka dawt tuk i sinain pakhat kan rak tuahmi cu siangngakchia ka hawipa nih a ka bawmh i bank ah phaisa kan rak cawi. Bank ah phaisa kan rak cawi i cu phaisa cu siangngakchia kan dirhmun ah herhnak tete kan hman. Ka rak theih lo ngaimi pakhat cu atu zong in ka thei ti nak si lo nain atu cu hlan ah nakin cun ka rak thei deuh i kha bank kha thlachiar te i pek ṭhan ding timi kha ka thinlung ah a um huaha lo. Le fangkua fanghra te in kan cawhmi zong kha rak pek kha a rak biapi tuk kha kha. Fanghra te in kan cawhmi kha thlanga hna 50 kan ei pek le a za rua tiah kan rak ruah le asilo annih cu credit rak tuak le thlanga chung cham loin a um tiah khan kan credit ah rak um cu. American ram a pha hmasatmi pawl an lawng si lai. Credit a chiami lawng te kan si. Zeicah a sullam kan rak thei lo cu. Le ka chim duhnak cu kha kan bank kha leiba ka nei i an ka cawh lengmang le a donghnak cun ka thin a phang tuk cang le chun i zingka pakuan zanlei panga tiang telephone tlaih khi a duh in ka duh ti lo. ID zong hi um lo cu ID lo cu kha hlan lio deuh kan telephone ka mu a on po kan tlaih kha si le pakuan panga kar cu ka tlai duh bak ti lo. Zeicah bank an si lai ti khin ka thinlung ah khin ruat le e leiba in ka cawh cang ti bak khi si. Thinphang cu lawng si lo eh a bank hmuh hrimhrim khi ka duh ti lo. A lang tlang i an bank a zum te ti khi building a zum te mi zong khi ka hmuh duh bak lo. Ka hua tuk. Keimah huat in ka va huat cu a ngai ngai ti an si lo cu mu. Kha khat takhan a si i a donghnak ah cun a ka daw tukmi ka hawipa kha an rak chawnh cu. Oh, nangmah nih hin min na thut piakmi si le hi pa hi na theihmi si maw leiba kan bat la kan cham ti lo. Le ka hawipa nih cun a ka dawt bakmi a ka champiak. Voikhat ka rak lawi i kha brother a hei ka ti i ka naupa bia kan hal lai ti. Ka thinlung ah chuak colhmi cu bank kong si lai ti khi si ko cu. Bank kong si bak lai. A si taktak cu e. Bank kong bak ka kal bank ah phaisa na cawimi um maw ti. A um. Pheh awk cu ṭha ti lo cu a um. Tuchun ah an rak ka chawnh i cun keimah nih kan champiak a ti. Ka rak i lawmh ning cu ka mitthli bak he tla, a ṭah zong ka ṭap, a liang kha kai tlaih le ṭap le a mak kho taktak. Pakhat te na va tuah lai ti zei thaizing zingka pakua bak ah na va kal lai i leiba ka cham cang mi na va lak lai ti e ka ti. Bank an building hmanh a hmu duh lo bak mi cu a thaizing cu zingka bak in ka va chai pakua an van on le cangka in ka va kal i ka va lak. I uang nawn tein khin ka va lak cu leiba champiak hnu i bank te hna zei kan hei rel lo ning mu, kan hei rak cham hlan i kan hei ṭih ning le a zam bak i kan hei zam ve ning ka tuak tikah hin a philh in ka philh kho lo. Jesuh Khrih nih sual leiba a kan champiakmi hi cu bantuk nak i a let million an lian nganmi si. Bawipa in sunparnak co ko seh. Kan sual leiba kan neihmi hi daw voi tam tuk cu kan philh le vulei leiba an kan champiak hmanh ah khatluk kan i lawmhmi kha sual leiba Khrih raithawinak nih a kan champiakmi hi zei ah kan rel lo cu. Profet Isaiah nih 53:6 a timi cu kannih cu tutlau bantukin kan vak kan vai kanmah duhnak poah kan rak kal lio ah khan e ti. Pathian nih Bawipa nih hi a fapa Jesuh cungah hin dantatnak cu a khin e ti. Hebrew holh thiammi nih an kan chim tikah khi 53:6 khi a khongh ṭhial piak sin ti cu. A sullam cu hi khong ah hin keimah a khong ah hin sual leiba thong zakhat a um le cucu nihin ah hin Jesuh Khrih nih amah a khonghtu ah khan thong zakhat kha a ṭhial le a thaizing ah ka va zoh i kei a khong ahcun zero a rak um bantuk te kha a si. Na sual leiba ka sual leiba a rit tukmi kha dakaw hell i a kan hruai cuahmah mi kha dakaw hell ah kan tawṭawk in a kan chuih i a kan hlonhmi kha dakaw Jesuh Khrih nih ai lak dih i a lu cungah ai chawnh dih i a liang cungah ai chawnh dih i na sualnak kha leiba kan champiak hi aw. Ṭap ti hlah, tin thinphang ti hlah, awlokchong vansang um ti hlah, bank kha ṭih ti hlah, Satan kha ṭih ti hlah, hell kha ṭih ti hlah, keimah nih dawh hi leiba kan champiak hi tiah a kan ti cu ulanau. Jesuh leiba champiakmi kan si. A raithawinak na leiba ka leiba a kan champiak. Amin thangṭhat in um ko seh. Khrih raithawinak nih hin khuachia zong a hrawh. Khuachia hi khuachia hi zeiti Galati sorry James nih cun nan doh lai i a zam lai ti. Khuachia hi zamtak phun si rua lo. Satan hi rak zamtak ding phun si rua lo. Pathian bia kan cawnpiak tikah Satan cu nan nan zamtak lai lo ti. Nan doh lai ti. Nan doh lai i amah tu zam lai ti. Hallelujah. Kannih cu a zeitik poah daw kanmah tu kan zam cu a si lo cu. Nihin thawk in hin Bawipa min in Satan kan do lai i amah tu zam lengmang lai. Cucu Khrih raithawinak nih hin a kan tlinter piakmi a si. Tutan ah ka van ruah ngaimi cu cucaah cun Jesuh Khrih raithawinak hi rak um hlah sehlaw Khrih hi rak ra hlah sehlaw Khrih hi chuak hlah sehlaw Pathian nih a fapa Jesuh hi rak chuahter hlah sehlaw zeidah kan lawh hnga ti khi a ka ruahter. Pakhatnak ruahter ngaimi cu misual kan si peng lai ti kha a ka ruahter. Misual kan si peng lai. Misual kan si peng lai i misual sual misual misual pawl AD kum 2012 timi movie khi va zoh hmanh u law Pathian tel lo nunnak, thlarau tel lo nunnak a hei sual ve ning khi khuaruahhar si. Hei sual ve ning khi khuaruahhar si va zoh te hmanh u. Cun a neih bikmi van zoh rih ko sih. Atu ah kan mitthli he thla kan cam lengmang. Thlantlang cu an duh tik poah ah misual pawl nih mei an duah ve cu. Hei tuak hmanh u law khikhi khuaruahhar tak. Ka khuaruah hi a har tuk. Asinain khuaruahhar awk a um lomi cu Pathian tel lo, Thiang Thlarau tel lo, Pathian khamhtu tel lo, Jesuh Khrih tel lo nun cu khikhi a si ko ti khi a ka hmuhter ṭhan. Zawnruahnak zong um lo, dawtnak zong um lo, zeihmanh um lo. Zeidah a si? Johan a ngan pahra a hme pahra i a hmanthlak te khi si ko cu. Mifir cu zei ti kha fir duh le thah duh le hrawh duh lawng ah an ra. An hmanthlak te si. Nang le kei zong Pathian ai tel taktak lo ahcun aw khite khi kan si ko. Kan nunnak ah hin Jesuh Khrih hi rak ra hlah sehlaw misual kan si lai i kan hmanthlak cu khi bak khi si. Rom ngan pakhat a hme 18 in 32 khi rel hmanh u. Pathian fa na si hlan na nunnak kha tampi ai tel lai. Pathian fa na si na na si hlan in na nunnak Jesuh Khrih na cohlan in na nunnak kha tampi ai tel lai. Galatia ngan panga hme 16 in 19 khi rel hmanh. Jesuh Khrih raithawinak na cohlan Khrih khamtu le Bawipa in na cohlan nun kha tampi an chim lai. Mi cheukhat cu kan co cang kan ti zongah khi zia khi ai ai phurh rihmi tampi kan um, ai kenmi tampi kan um, a thlah siang lomi tampi kan um rih. Cucaah cun Jesuh Khrih ra hlah sehlaw zeihmanh kan si lai lo ti hi fiang tuk in a lang. Zei taktak hi kan rak si lo hi te. Jesuh tel lo taktak ah hin cun zeihmanh kan rak si lo hi te. A raithawinak taktak tel lo ahcun kan sual hi hloh awk a ṭha lo hi te. Caw thi le meheh thi zong nih a rak hlo kho lo. Chaw le va zong nih hin a hlo kho lai lo. Million pakhat zong in hin hei caw si la a hlo kho hlei lai lo. Million pahra zong hei pe si law dollar million pahra a tam tuk. Sihmanhsehlaw a hlo kho hlei lai lo. Kha CEBC kan thawhlawm dihlak hi vei ah kan sual thennak ah pe u si ti zong ah hin a hlo kho hlei lai lo. A hlo khotu cu pakhat lawng um i cucu kan Bawipa Jesuh Khrih raithawinak thisen a si. Hallelujah! Jesuh Khrih thisen lawnglawng nih hin kan sual hi kan hlohpiak khawh i ngaihthiamnak lam a kan serpiak khawh i nangmah le keimah ngaihthiam kan sinak cu a Fapa Jesuh thisen lawng a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucaah cun u le nau hna, nihin ah hin a nung sawh ding kan si lo ti hi sawm kan duh hna. Nihin ah hin dai tein a ṭhu sawh ding kan si lo ti hi sawm kan duh hna. Daite kan ti tikah atu i daite na ṭhutmi kha ka chim duhnak si lo. Na nunnak i na daihmi kha ka chim duhnak si. Na nunnak i na daih komi kha Pathian lei zong hoih huaha lo. Pathian lei kan hoih lo ahcun automatic in pakhat pa sinah kan kal tinak si. Pathian lei hoih huaha lo i daite na ummi kha kei cu ka thinhang. Pathian lei na hoih lo i na daithlanmi kha kei cu ka thinhang, ka ingpuang. Minung sinak i na ka soimi le kan soimi hi cu a biapi si lo. Na tlamtlin lo le ka tlamtlin lo kan i sawhpiak tawnmi khi cu a biapi si lo. Sihmanhsehlaw Pathian lei in na daithlan ahcun kei cu ka thin na hang. Pathian lei i nai biatak lo ahcun ka thin hang. U le nau hna, zei ruangah dah thlan chuak in thawngṭha ka chim lengmang? Khuasik lio zongah ka thlan chuak peng. Biakun nih cun ah nangmah thlan tam le si ko cu a ti. Sinain pakhat i kai chim ve mi cu kai biatak tuk le daw si cu ka ti. Aa tel ve cu aw si lo mei? Ai tel ve cu. Tihin hei chim sawsawh ning la kha tihin tin nan mi cong ke ku pah seh law a zeidah ṭhahnem nga cu cu si lo maw? Crusade hrimhrim ahcun an min dawh ka chim hna cun an min dawh kan chim hna kha min chim bak mi khi an i thleng bak ve dawh ka ruah si. Pulpit cung taktak in cun hi thawngṭha chim ahhin cun kan in chim ngam hna lo nain ti. Sinain ka chim duhnak cu nai biatak a hau. Zei ruangah kan Bawipa pei ai biatak tuk cu. Hallelujah. Jesuh Khrih pei ai biatak tuk cu. Jesuh Khrih ai biataknak kan thei maw? Khrih a raithawinak in pe langhter cu. Raithawinak cu a vei ah ihpu ṭhut bu in kha rai rai kai thawi hi ti a ngah lo cu te. Saram hmanh nih a ngah lo cu te. Caw kha raithawinak an vei tikah kha ka phaw lawng rak hawk law ka thisen lawng va hmang ko kei cu ram rak tam ning tiah a ngah maw a ngah lo cu te. Caw raithawinak hmanh ah pei a thisen a luan ahcun a nunnak a luan chih cu. Meheh a thisen a luan ahcun a nunnak a luang chih cu te. Jesuh Khrih ai biataknak cu Pathian Fapa a si ko nain dakaw nangmah le keimah caah raithawinak a tuah cu. Pa sin i pa hmai i kan do kan tlak nak hnga pa hmai i cohlan kan sinak hnga dakaw Jesuh Khrih nih biatak tein rai a thawi cu. Cacun pei Efesa ngan panga hme pahnih a zei ti Khrih raithawinak cu Pathian ca rimhmui si e ti cu hallelujah Pathian ca rimhmui si e ti. Cucaah cun cu a zummi nangmah le keimah hi daithlan awk ṭha maw ṭha lo i biatak. Bible ca na rel zong ai biatak ca, thla na cam zong ai biatak ca, na nun zong ai biatak ca. Kan ram buainak in kha phundang ka ruat hlah. Kan ram buainak in nizan tiang ni 300 bak sumlam cheu zungzal ram ca thla ka cam. Ka Facebook khi va zoh u, Bible ca ni 300 ka ṭial. A relmi nan um lai, rel lo nan um lai. Zeidah ka chim duh? Pathian ca, Pathian min in kan tuah kan ti ahcun tuah ding si ko. Kanmah nih kan ti kho maw? Ti kho hlah. Kan ram khi kanmah nih kan thleng kho maw? Thleng kho hlah. Asinain Pathian nih a thleng kho maw? Thleng kho. Hallelujah. Pathian nih a thlennak ding caah nangmah le keimah kha a kan herh ve cu teh. Amah hmai kawltu ding kha nangmah le keimah pei kan si cu. Nina kan nu kan pa hna an inn an kaang, an zaam. An zaamnak zong ah kan liamtakmi kan nu kan pa tam tuk an um. Thawngpang ka theih paoh ah khin ka ngaih a chia tuk. Ka thin a lin. Sihmanhsehlaw khoi ah dah ka kal? Bawipa hmai ka kun si. Bawipa lawnglawng kan teinak a si. Hallelujah. Bawipa lawnglawng kan tlamtlinnak a si u le nau hna. Nai biatak kai biatak ve hau. A ngah lo. A sawhsawh na ngah lo. A sawhsawh nun sawhsawh caan si lo tu ah hin. Bawipa kan auh caan a si. Bawipa hmai kan kawl caan a si. Nangmah ca khan kawl tuah. Na chungkhar ca khan kawl tuah. Na Khrihfabu ca hin kawl tuah. Na miphun ca hin kawl tuah. Ahodah a rin hlei ar an rin lo. Kanmah hi a kan rinhmi kan si. Mirang pa rin lai maw rin hlah, Mirang nu rin lai maw rin hlah, Minak nu rin lai maw rin hlah, miphun dang zong rin lai lo, nangmah lawnglawng si lai. Thlantlang a kangh cu ahodah a lungfak bik? Nangmah le keimah pei kan si hi. Kan Lairam a kangh cu nangmah le keimah pei a lungfak bik hi. Iraq pa nih a ṭap hnga maw a ṭap lai lo, Iran pa a ṭap hnga maw a ṭap lai lo, India pa a ṭap hnga maw a ṭap lai lo, an zei poi lai lo. Kan theih ko kha te Iraq pawl bom nih a puah lio hna khan e an thi ṭhan hoi kan ti le pei a dih ve ko kha. A ṭapmi kan um maw? Kha bantuk pei si cu. Atu cu ka hram ah a um, kan inn chung a um. Na nunnak hram ah a um. Nang le kei hi ka i Pathian zaangfahnak tein hi ka tluang te kan biak lio han dakaw pumnak hmanh nei lomi an tam tuk cang cu. Kan nu kan pa hna khuika an i pum an i pumnak um lo cu te. Kan pastor hawi le pawl khuika dah an um an zaam dih an vak dih cang an vak vai dih. Zeitindah nan i pumh ne pumhnak kan nei lo. Kan phanhnak kip ah hin Khrihfabu a ummi ah kan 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 i fonh cio. Lung a fak tuk te. Lung a fak tuk cu te. Cucu tahchunhnak pakhat lawng a si. Na nunnak dihlak, ka nunnak dihlak hi vialte ah a kan chawng khotu cu kan Pathian a si. Zeitindah a tuah? A fapa Jesuh in a kan tuahpiak dih cang. Hallelujah. Cucaah cun Khrih lawmhnak kha nan i hrawm ahcun Khrih temtuarnak zong kha i hrawm ve u ti. Jesuh Khrih na zulh taktak ahcun aw temtuarnak cu hrial awk ṭha lo. Temtuarnak hong ka hrialter ko, tontuarnak ka luatter ko, damnak lawng ka pe ko ti an pe hlei lai lo, a kan pe hlei lai lo. Tlamtlinnak lawng na hal peng ahcun Khrih zultu taktak na si rih lo eh. Kan si rih lo eh. Vulei nih harnak an pek hna lai timi cu Bawipa bia cu vulei nih harnak an pek hna lai ti ko cu te. Sihmanhsehlaw zei ti phang hlah u vulei cu ka tei cang a ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nihin ah hin a thluachuah kan hmuh pinah a temtuarnak zong ai hrawm ding kan si. Ai biatak tukmi Jesuh Khrih a zulmi taktak na si ahcun a thluachuah lawng bawh hlah. A temtuarnak zong hi nai hrawm ve kai hrawm ve hau. Kan i hrawm ve hau. Nangmah na sining ka sining an si lo. Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi khuaruahhar thil ah kan si cang. Pathian fa dah ngai raithawinak thisen a luanter ko ai. A mak kho tuk ai. Le nau hna cucu pei nihin i Christmas kan ti lengmang a rat channak hi si cu. Chaw le va kawl duh a si ṭung lo, rum duh a si ṭung lo, minthan duh a si ṭung lo, a dangdang ruah a si ṭung lo. Nangmah le keimah caah raithawinak tuah ding ah pei rat cu. Caah cun Jesuh Khrih hi raithawimi si ding ah ratnak a si. Cucu nihin kan thawngṭha a si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.